cum et antiquitate generis et gloria maiorum et sua merestia una somnia maxime floreret, ea quae set aetate. Ut un solum de eo bene sperare, sed etiam confidere cives posen sui talem eum futurum, qualem cognitum iuricarut, acedit, ut atenei in seis cersonesum colonus velent mitrii cuius generis cum magnus numeris esset, et multi eos d'emigrationis peterent societatem, ex his delecti de del pos deliberatum missisunt, qui consulerent opollinem, quo potissimum duce uterentur, Nam tum tracis eas regiones tenebant, cum quibus armis erat dimicandum, his consulentibus nominatem putia praecepit, ut militirem imperatorem sibi sumerent, id si fecissent in capta prospera futura hoc oraculi responso miltiris cum delectam manu classe cersones in profectus cum aquesis lemnum et ingulas eius insulae sub potestatem redigre uellet et eniens id quae lemni is suas ponte fecerent postolaset illi irridentes responderunt tum id se facturus cum ille domo navibus proficisce in suento aquilone venisset lemnum. Hic in inventus ab septendrionibus oriens adversum versum tenet Atenis proficiscentibus. Miltieres morandi tempus non habens cursum direxit, quod tendebat pervenit qui carsonesum. Ibi breve tempere barbarorum copiis de tota regionem, quam patierat potitus loca castelli sidonia communit multiturnem cum secum duxerat in agris collocavit crebrisque excursionebus loc pletavit neque minus in ea prudentia cum felicitate adiutus est nam cum mur militum de vicis et tostium exercitus summa equitate res constituit atque ipse hebidem manere decrevit erat enim mente reos dignitate regia, quam viscerebat carebat nomine, nec vid magis imperium cum justitia consecutus. Neque eos setius et eniensius, a quibus erat profectus, officia praestabat. Quibus rebus fiebat, ut non minus eor morantate perpetuo imperium obtinerat, qui miserant quam illorm, cum quibus erat profectus. Cersoneso talim modo constituta lemnum revertitur, et ex pacto postelat, ut sibi urbem tradant. Illi enim dixerant, cum vento Borea domo profectus eo pervenesit, se se dediturus, se autem domum Cersonesi habeerim. Caris, quittum lemnum incolebant, et si praeter opinionem resceciderat, tamen non dictum, sed secunda fortuna adversariorum capti resistere aus in non sunt atque ex insula demigrarunt pare felicitate ceteras insulas quae cucledes nominantur sub Atheniensium redegit potestatem Ei istem temporibus per sarm rix Darius ex Asia in Europam exercitu trajectus scitis belmin ferri decrevit pontem fecit in his stro flumine qua copias traduceret eius pontis stum ipse abesset custores reliquit principes quos secum exionia et eolidae duxerat cubus singulis illar murbium perpetua dederat imperia sic enim facilme putavit se graeca lingua loquentes qui asiam incolerent sub suarent in turum potestatis, si amicis suis opera tuenda tradidisset, quibus se oppresso nulla spes salutis relinquaretur. In hoc fuit tum numero miltieris. Hic, cum crebri afferrent nuntii male remgerre darium premique ascitis, Vertatus est pontis custoris, nea fortuna datam cassionem liberandae graeciae dimiterent nam si cum eis copiis quas secum transportart interes et darius non solum europam fore totam sed et meos qui assiam in coldrant graeci genere libros appersarum futuros dominatione et periculo id facile effici posse ponte enim rescisso regem velostim ferro vel in opia paucis diebus in ad hoc concilium complerique accederent, isti aios milesius, ne res conficeretur obstitit, dicens non iram ipsis qui summas imperii tenerent, expedire et multiturne quod darii regno ipsorum niteretur dominatio, quo extincto ipsos potestate expulsos civibus suis poenas daturos, etque quae adius se hab horrere ac eterorum consilio, ut nil potet ipsi sutilius quam confirmari regum persarum. Huius cum sententiam plurimi asent secuti, miltieres non dubitans tam multis conscis ad reges auris consilia sua perventura, cer sonesum reliquit ac rursus Atenas demigravit. Cius ratio et sinon valuit, tam in mad nopere est lauranda, cum amicior omnium libertati quam suae furit dominationi. Darius autem cum ex Europa in asem rediset, or tantibus amicis, ut graeciam redigret in suam potestatem, classem quingentaurum navium comparavit, eque datem praefecit et arte pernem, hisque ducenta peritum decam milia quidum dedit causam interserens, se hoste messia teniensibus, quod eorum auxilio ione sardis expugnassent, suaque praesiria interficiasent. Illi praefecti regii classe, and iu boiam apulsa calerter retriam caeperent, omnesque eius gentes cive breptos in asiam ad miserunt. Inde, ad aticam aceserunt, ac suas copias in campum ratona deduxerunt. Is est ab opero circeter milia passum decem. Hoc tumultu, ateniens est am propinquo, tamque madno per moti auxilium, usquam nisi aleca demoniis peti verunt, pitipumque, cur sorme qui generis, cui hemero dromo eo cantur, laca daemonem miserunt. Ut nun tearet, quam caeleri hopes eset auxilium domi autem creant decem praetoris, qui ex circit vi praesent. In eis miltierem. Inter quos magna fuit contendio, utrum moinibus se defenderent, an obium irent hostibus sac jeque decernerent. Unus miltieris maxime nitabatur, ut primo quoque tempere castra ferent, Id si factum esset, et civobus animum accessurum, cum viderent de eorum virtuote non desperari, et hoste seadem re fore tardioris, si anim adverterent auderi adversus se tam exiguis copiis dimacari. Hoc in tempere nulla civetos Atheniensibus auxilio fuet praeter Plataeenses, ea mille mis et militum, Itaque aquae horum adventu decem milia armatorum completa sunt, quae manus mirabili flagrabet pugnandi cuperitate. Po factum est, ut plus quam collegae miltieres valeret. Eius ergo auctoritate impulsi ateniensis copias ex urbe ed uxerunt, locoque idoneo castra fecerunt de in postro die sub montes radicibus acie regione instructa non apertissima, namque arberis multis locis erant rarei. Proelium comiserunt ho consilium, ut et montium altiturnem tegerentur, et arberum tractu equitatus hostium impedereitur, ne multiturne claudeidentur datis et sinon aequum locum videbat suis tamen fretus numero copiarum suarum confligere copiebat eoque magis quod prius quam lacedemonii sub sirio dimacare utile arbitrabatur et aquae in aciem peritum centum equitum decem milia produxit prodium quae commisit in quo tanto plus virtute valuerunt attenienses, ut decemplicem numerum hostium profligarend, ad ioque per terruerend, ut persae non castra, sed navis petirend. Qua pudna nil adhuc extetit nobilius, nulla enim unquam tam exiguam manus tantas sopis prostravit cuius victoriae non alienum vedetur quale primium miltieris sit tributum, docerem quob facilius intelligi possit eandem omnium civitatum esse naturum. Ut enem populi Romani honores quondam puerunt rari et tenues sobiamque causum gloriosi, nunc autem effussi etque obseleti, sic olim apud etineenses fuvisi reperimus, namque hic miltierim, qui a te tamque graeciam liberat tales sonos tributus est in portecu quae poicele vocatu cum pugna de pingere tur maratonia ut in decem praetorum numero prima ius imago poneretur isque hortaretur milites predium quae committeret idem in le populus postiaquam maius imperium est nactus et largitione magistratum corruptus est, trecentas statuas de metrio palerio decrevit. Post hoc proelium, classem septuaginta navium ateniense seirem meltiere dederunt, ut insulos quae barbaros adiurunt, bello persequeritur. Quo imperio plerasque ad officium redire coegit, non nulla sui expugnavit. Ex his parum insulam opibus elatam, cum ratione reconciliare non posset, copias ei navibus educsit, urbem operebus clausit, omnicque comiatu privavit. Denuineis, actestudinebus constitutis, propius muros accessit. Cum iam in eo essit, ut opido potireitum, procul in contenenti lucas, vi ex insula conspiciabatur, nescio quo casu nocturno tempere in census est, cuius flamma ut ap opidanis et opugnatorebus est visu, ut trisque venet in opinionem signum a classariis regis datum. Quo factum est, ut et parii ae dedetione de terre et miltieris timens ne classes regia adventaret, in censi superibus quae staturat, cum totrem navibus, et quae profectus, Atenas madna cum offensione civium suorum rediret. Acus satus ergo est proditionis, quod cum parum expugnare posset, a rege corruptus infectis rebus discesisset. Eo tempere aiger erat vulnerebus, quae in pugnando opido aceperat. Et aque, quoniam ipse procedicre non posset verba facit fratreius stes sagras causa cognita capitis absolutus pecunia multatus est ea quae lis quinquaginta talentis astemata est quantus in classem sumptus factus erat hung pecunium quod solvere in praesentium non poterat in nuncula publica coniectus est ebi quae diem obiet supremo. Hic et si crimene pario est accusatus, tamen alia causa fuet damnationis. Nam quae atenienses propter pisistrati tyrannidem, quae paucis annis ante furat, omnium civium suorum potentiam ex demiscebant. Miltiares multam in imperis parvis madnisque versatus, non verbatur posse se privatus. Prae certim cum conspiturne ad imperii cupiditatem trahiu vederetum. Nam cerson eisi omnes illos, quos habetarat, annos perpetuam obtenurat dominationem tyrannus quae furat appellatus, sed justus. Non erat enim vi consecutus, sed suorum orantatem, iam quae podestatem bonitate retinebat. Omnes autem et dicuntur et habentur tyrannii, qui podestateis sunt perpetua nea civitate, quae libertate usa est. Sed in Miltiri erat cum summa humanitas, tummira communitas, ut nemo tam humides esset, qui non ad eum aditus paterit, madne auctoritas apud omnes civitateis, nobile nomen, laus rei militaris maximo haec populus respiciens maluit illum in oxium plecti, vam sed iutius es in temorem.